Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Эһиги Саха телевидениетын ханаалыгар үөрэххэ идэҕэ аналлаах эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн оптуорунньуктааҕы тааһарыыга мин Евгения Арьянова. Биһиги бүгүн устар бөлөхпүт иккис нүөмэрдэ оҕо искусствотын оскуолатыгар дьэ кэлэн турабыт. Онон мин эһигини дьэ бу оскуола туһунан репортааһы көрөргүтүгэр ыҥырабын. Оҕо искусствотын оскуолата бу самый бастакы музыкальный оскуола болар биһи республикабытыгар. Бу оскуола оччолорго бу музыкальнай оскуола аһыллыыта улахан ыараханнардаата, тоҕо диэтэргэ оттон сэрии бириэмэтэ аччыктааһын да улахан үп-харчы суох игин. Но ол да буолбутун иһин бу 1944 сыллаахха народнай комиссардар быһаарыыларынан ыйаах таһаарбыттарынан сибээстэн оттон бу үлэтин саҕалаабыта бу оскуола. Вот, онтон оттон номнуо бу элбэх паа бириэмэ ааста дии. Бу 2019 сыллаахха биһи оскуолабыт 75 сыллаах юбилейин бэлиэтээбитэ. Мин бу оскуолаҕа 1995 сыллаахха кэлбитим. Ол онно уларыта тутуу буолбут этэ. Инньэ гынан бу оскуола урук республиканскай музыкальная школа диэн ааттаах буоллаҕа дии эбит. Инньэ гынан буоллаҕына интернеттээх эбит, онно интернетин высшай туох диэн музыка үрдүкү школатыгар көһөрбүттэр. Сергеляхская 10. Ол Сергеляхская 10 биһи бу оскуола тутуллуон диэри үлэлээн кэлбиппит. 2016 сылга дылы онно үлэлээбиппит. Онуоха дылы ол онно ол кыра саха мас дьиэтигэр интернеттээх уонна иннинэн олох кыараҕас. Аҥаара интернет эбит, аҥаара оскуола буолла дии. Иннигинэ ол ол ону иннигинэн сабаннар интернетин туохха үрдүкү музыкальнай школаҕа көһөрөннөр куораттааҕы оҕо куораттааҕы оҕо музыкальнай оскуолата буолабыт. Инньэ гынан уже туохпут сыалбыт суолбут барыта уларыйар. Уже куораттан оҕолору хомуйбуппут. Мин кэлэрим хаҕана 204 оҕо баар этэ. Мин чэ 305 оҕо примерно үлэлиэхпэр дылы оччо оҕону уже контингемин арый кэҥэппитим. 2010 сыллаахха үлэлээн бүппүтүм иннигинэн 14-15 сыл курдук үлэлээбитим. Дириэктэринэн бу оскуолаҕа. Онно 33 преподаватель баар этэ. 33 преподаватель оҕобут ол 305 үөрэхтэрэ буоллаҕына туох в основном ол саҕана отто үөрэхтээхтэр этилэр музыкальный ити колледжы бүтэрбит преподавателлэр мин кэлэммин саҥа отделениелары арыйбытым фольклорное отделение, хореографическое отделение, вокальное отделение, арааһынай кластеры арыйбытым. Гитара кылааһын, саксофон кылааһын, итинник кыралаан кылаастары хаста кылааһы арыйбытым. Уонна саҥа коллективтар, творческай коллективтэр аһыллыбыттара. Эйээрик диэн фольклорнай ансамбл туга салайааччыта Кардашевская Анастасия Афанасьевна буолбута. Кини арыйбыта. Онно үҥкүү ансамбла Сэргэчээн диэн эмиэ ансамблга Григорьева Римма Моисеевна салайааччы буолбута. Кини арыйбыта уонна. 1996 сыллаахха куоракка иккис күн көсүүтүн оҥорбуттаахпыт сөп. Уонна үргүччү бу куоракка хаалан бараммын тугу үлэлиир баҕабын диэммин токуйдуһуртахпына Ольга Михайловналыын сүбэлэһэн бараммыт мин Үөһээ Бүлүүгэ оҕо музыкальнай школатыгар республикаҕа да буолар бастакы фольклор кылааһын астара сылдьыбыттаахпын. Онтон бу манна кэлэрбэр Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар оҕолорго түллэһэ диэн кэлбитим. Уонна отоһин баһылаабыт идэм курдук санааммын манна музыкальнай школаҕа оҕо кылааһын астарарым буоллар диэбиппитигэр сүбэлэһэннэр бу куораттааҕы оҕо музыкальнай оскуолатыгар фольклор кылааһа аһыллыбыта. Уонна оннукча үлэлии сылдьаммыт ото оҕолору мин хаамай тугум диэн бастатан туран билиҥҥи хас биирдии киһи курдук кылыһахха үлэҕэ диэн ханаалаах этим. Онтон арай үлэлээн көрбүтүм тыа сирин оҕолортон олох атыттар эбит. Кинилэр бу нуучалыы хаҥара сылдьар оҕолор ис куттара арый атын оҕус өттүнэн барбыт. Ол иһин кинилэргэ мин хүнньүнэн ото бу ис айылгаларыгар үлэлэһэн тыыҥа, дорҕооҥҥо үлэлэһэн барбытым. Ол иһин онон анаан программа оҥоһуллубута, ааптарскай программалаах этим. Уонна тоол хаҕана өйөөбүт бу халатталарбар атын Дарья Иннокентьевнаҕа үрдээн махтанабын. Олох көҥүл биэрин үлэлэппиттэрэ. Онон бу оҕолор үссүүлэрэ оттон индивидуальнай курдук кинилэр чаастаахтар этэ. Инньэнэн бу оҕолорго тыыҥҥа дорҕооҥҥо улахан үлэ барбыта уонна оттон турук диэҥҥэ ордук үлэлэһэр этим. Онон уоссай тугу мин хаамай хүннүм диэн кинилэр тобу ырыаҕа тойукка эрэ диэн үөрэнэр диэн буолбакка бэйэлэрин баҕаларын хоту онно санааларын уурдулар даҕаны харахтарын атын иччитин ыллар даҕаны бэйэлэрин сүрэхтэригэр куттарыгар олох кутан ылар курдук туругу хатыахтаахтар диэн. Оны кинилэр халгыны тутабыт диэччилэр уонна оттон бу оҕолор бары үчүгэйин эрэнэрим диэн тоол ону кинилэр хатыыллар. Онон 99 сыллаахтан дьэ бу оҕолорбутун кытта кыралаан дьэ ол бу сиэргэ-туомҥа бара сылдьабыт, концертка бартыгар сылдьабыт, оччолорго бу куоракка фольклорнай коллектив таҕаны улахан суох, онньонон олох туох түһүрдээх олох филармония артыыстарын курдук этигиппит да бокуойу уһаатына барабыт манна барабыт диэн оннуттан сиэргэ-туомҥа олох бартыгар илдьэ сылдьааччыбын онтон 99 сыллаахха Уйбаан Уххан биһигини Эйээриктэр диэн үрэхтээбит Эйээрик диэн инньэнэн биһиги Эйээрик диэн ааты 99 сыллаахха ылбыппыт уонна онон оттон тақаммыт күн бачатыгар дылыттан тутуһа сылдьабыт үлэлиибит Мин эдэр сааһым оннук ааспыта, билигин кырдьык сааһыры да быһыытыйдым диэх гынан баран, мин наһаа үөрэрим диэн оҕолорум тутуспутуна сылдьаллар, аттыбар бааллар, көҕүлүүллэр. Биһиэхэ хомуспут чааһа уох буолан хаалла. Ол хомус чааһыгар дьэ бэйэбит испиттэн таһаардыбыт. Иванида буоллаҕына кини Федора Семеновна Гоголеваҕа үөрэммит виртуоз хомусукка. Онон чэ хомуһу баһылаабыт киһи быһыытынан оҕолорун кэлэн бэйэтэ хомуска үөрэтэр. Инньэ кини Ото хамнаһы уоҕучутал кудук буолбута оҕолоругар. Инньэнэн буоллаана биһи хомустугар итээбэтэхпит, онон онтон оҕолоругар бу эдиийдэр учутал курдук олох тутан киирэн барда. Онуттан биир тугум диэн буоллаҕына бу Ян үөрэнээччилээх кини. Ото кырдьык эттэхэ Ян балыһаҕа аттаҕына кини бу Иваниданы көрдөспүтүгэр баран үөрэтэн бу хомуһунан Уостаны бэйэтин тугунан ис санаатынан бу ыарыыны кыайбыт уонна билигин олох доруобай уол олорор. Дьиэ кытта тэҥҥэ сылдьыһар. Ону биһиэм наһаа үөрэбит онтон. Хомуһун наһаа баһылаата. Бэйэтигэр олох оонньоо диэтин даҕаны ис кутугар бар. Ити он ньыгынан мин оҕолорум бэйэ-бэйэлэриттэн учуутал курдук маны тахсыһан иһэллэрэ миэхэ үчүгэй. Онтон бу кимнээх хахайалаах, хааскыялаах бүтүн республиканскай туох буола дибит учууталлар семинардара Онно ыҥырбыттара миигин ол кэрэҥҥин мастер-класстар биэрдин. Ону мин икки кыра оҕобун илдьэ барар Онно эһиги үһүс класс күннэр быһылаатыгыт. Кыралар. Уонна тиийэн бараннар онно учууталларга мастер-класс биэрдилэр. Онно олаана мин олоробун хаҥарбаппы кинилэр то учууталлар буолар. Мин маныкынан бараммын хаҥата уохтуораан биэрдим. Арай икки кыыһым тудулар хаа хаайа туран баран эттэ. Чэ, бука бары кутурагыты көрдөһөбүт. Билигин тыыҥҥа дьарыкпытын хаалыахпыт диэтэ да. Ола үрдээх боччума диэн. Ону били хаастаах почталар олох олороллор. Онтон буолан ара кыһым турама этте. Дьэ күүтэбит биһиги. Чэ, турдубут, күүтэбит. Дьэ кыым ара көрөмө турардар. Ону биир ары хаастаах билиҥҥи бэйэм курдук учуутал турда уонна этте. Кыдьыктаан биһи тоҕолоробутун да ыыта кэллэхтэр туруохха диэн. Онтон оҕолорум буолан ол туох баар тыыныгар иҥин бартыгар киирэннэр бары дьарыктарын биэрэн киирэн бардылар. Ол кинилэр онон наһаа соһуйдулар. Уонна сөхтүлэр аҕай, хайы бу оҕолор дьоло сүрдээҕин да биэрэллэр эбит диэн. Оны мин ити кыралартан оннук туохха бартыгар олох харса суох дьэ сылдьардым. Мин 2 тыһыынча. 10 сыллааха директорынан кэлбитим. Аамыстан директорынан кэлэрбэр ити күһүн этэ. Ону өйдүүбүн ремонт буола турар этэ. Капитальный ремонт эргэ дьиэбитигэр. Онно икки муостаннан хааман кириппин өйдүүбүн. Уонна онно сүрдээх ыарахан үлэлэр буолбуттара. Сайын устудьуоннар үлэлээн баран барааҥ испиттэрэ, онтон дьэ саҥа үлэһиттэри булан хайаан дьиэбитин капитальный ремонт оҥорбуппут. Уонна буоллаҕынаттан мин үлэлиир ол аамыс үлэҕэ киирэрбэр өйүм санаам туох этэ саҥа оскуола туттарарга диэн. Бу республикаҕа суох хайдах эрэ саҥа туспа проектаах дьиэ туттарбыт киһи диэн наар баҕам санаам ол этэ. Онуоттан ити урукку ити ааспыт мээдэргит үлэлээн, онон-манан киирэн тахаан диэби курдук докумуону көрдөһөн хайаан ити дьыала туохтан 2013 13 сылтан саҕаламмыта. Онно биһи ити туохта Якутграждан проекттары кытта, это проект институттары кытта тэҥҥэ үлэлэсэһэн, сүүрэн-көтөн нар ол тугар сүүрүппүт көппүтүм чэ диэн этэн этиэххэ наада. Ол түмүгэ буоллаан 2014 сыллааха бу куорат үчүгэй проекттарын аатыгар киирэммит биһи номинация киирэн туох наҕараадалаан турабыт. Ити 2014 сыллааха. Вот. Ити проект тугунан эттэххэ, бу дьиэбит, бу саҥа дьиэбит проегар сүүрбүппүт көппүппүт, бу турар сирин булан, көрөн, истэн. Вот, оннуттан мин эрэ булууда управление культуры, куорат мэрията бары сомоҕолоһон үллэммит. Дьэ бу үчүгэй баа дьиэ киирэн билигин ол проекпытынан киирэн олоробут. Оттон уон өссө саҥа сүүрээннэр диэн этэр буоллаххаттан мин кэлэрбэр туох этэ документация чааһа арый мөлтөх оҕус этэ. Ол иһин саҥа заабыһы кытта би Лас Ирина Петровнаны мин урут уол иннигэр педучилищеҕа үлэлии сылдьыбытым. Онтон ол кини кинини эмиэ педучилищеҕа үлэлиир Лас Ирина Петровна ону ыҥыраммын заабыс оҥоттороммут докумуоммутун барытын оҥотторон чэ методическэй өттүн кыйа туппуппут. Наһаа элбэх оҕо Россияҕа, омук сиригэр наһаа элбэхтик ити ансаамбыллардаах этибит. Олор билигин да бааллар. Ол ансаамбыллар наһаа элбэх сири кэрийэннэр, наһаа успехтаахтык сылдьан, дьон ити ансаамбыллар салайааччылара бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Ол саҕана ити наһаа улахан успехтаммыппыт. Даже Москвалар биһигиттэн звоннааннар эһигиннэ хаһыакка таһаарыахпыт этэ. Бу биллэр ансаамбыллардаах иччибиттэригэр мин ыстатыйа биэрэмин ити оскуола туһунан Россия хаһыатыгар тахсан турардаах. 2014 сыллааха били год культуры буолбута Россия үрдүнэн. Онно биһи бу Саха сирин үрдүнэн Саха сирин оскуолалар музыкальнай оскуолаларын иһигэр иккис миэстэ буолбуппут. Оттон музыка диэн оҕо сайдарыгар, оҕо киһи буоларыгар наһаа туһалаах уонна наада даҕаны дьаһаныбын, потому что мин оттон хин саарбыт киһи буоллаам, үллээбитим ыраатта. Ону ити мин үөрэппит оҕолорум били музыкальный оскуола үөрэммит оҕолор бары мин анныахпар бары быраас, бары инженер, тоҕо эрэ буолаллар. Основном үгүстэрэ бары быраас буолаллар. Мин наһаа интириэһиргиибин. Бары быраас буолаллар. Төрүөтэ туохха буолуой? Төрүөтэ буоллаҕына, мин саныахпар, музыка диэн наһаа музыкант буолар диэн наһаа ыарахан. Элбэх үлэттэн тахсар. Киһи элбэхтик үлэлиэн наада. Кыра даҕатты кыра оҕо кыра оҕо даҕаттан олох дьаныһан туран дьарыктанан үллээтааныр киһи музыкант буолар. Ой, дороба, Евгения, дороба. Дьэ бу олус саҥа бары условия барыта баар эбит. Дьэ бу хор аналлаах хос. Дьэ бу хос туһунан кэпсэтэ. Ой, Евгения, наһаа кэпсииргэ, конечно, наһаа астык бириэмэ бит, наһаа кылгас көрүм да бу хайдахтаах үчүгэй сабыс саҥа олох бу кабинетный наһаа звуктаах кабинетный пианино. Аны манна көрүн биһи маны дистанционно эмиэ үлэлиирбитигэр очный бириэмэҕэ манан бартан уута тахсар, картиналар ну кыра оҕолорго көрдөрөҕүн, уонна оҕолор уже ыллыырга үөрэнэллэр. Интонациялар наһаа тупсар. Биһи хороҕуна туоха городской конкурстарга кыттабыт, онно буоллаҕына рояллара да суох, баяннара да суох. Ол фонограмманан тутар буоламмыт биһи барыта тугунан эмиэ туттабыт. ыытабыт минусовканан. Онон барыта олоҕу кытта бииргэ биһи тахсан иһэбит. Бу урукку оскуолаттан эмиэ синтезатордаахпыт, дирижерский пультаахпыт. Вот аны маны көрүҥ, бу хаамай стендабыт, бу барта төрөппүттэр бэйэлэрэ оҥорбут стендара. Бу бэйэлэрэ всю жизнь нашего класса, бу бу оҕолорум, үөрэнээччилэрим, бу биһи последний туохтарбыт, наградаларбыт. Аны була бу бэйэлэрэ куллер эмиэ төрөппүттэр оҕолоругар олох барыта условия наһаа баар. Аны маны маны көрүҥ бутта хайдахтаах дьоллоох оҕолору билигин маны биһи оскуолабытын үөрэнэллэр. Бу бары мустар инне иннинэ манна бары өрүһү көрөллөр. Уонна айдахтаах айылҕатын тыынаннар үөрэнэр көтөллөр. Алгынары да ыраас буоллаҕа. Оны миэхэ да дьүрбэ билим условиям адьаха үчүгэй. 2013 сыллааха мен музыкальный школа кэлэрбэр хоровое отделение хуата. Ол иннинэ вокальный отделение баарата. Оны мин бэйэм аспытым. Ол эргэ оскуола онно оҕолор ыараханнык кэлэр этилэр. Өйдөөбөт буоллахтара. Уонна мас оскуолата ол иһин буоллаҕына оҕолор мотивацията кылга аҕыйах этэ. Билигин буоллаҕына биһиги класспытыгар 31 оҕо буолбут. Тоҕо диэтэххинэ бу икки сыл билигин биһиги сумна үлэлиир буоллахпыт. Конкурстарбыт аҕыйахтар эмиэ ыараханы алдьархай ыараханы көрсөбүт. Мин тоҕо дьарыгынабын? Бу сыл саас биһи бастакы мин чичаахтарым үөрэнээччилэрим үөрэхтэрин бүтэрбиттэрэ. Староста хора Вася Винокуров, Наташа Савинова, Толя Белолюбская уонна да атыттар. Толя так мин кэлэргэ билигин наһаа чудик ханыыбын, олорбун наһаа ахтабын, чиэһинэйдик этиэхпин сөп, потому что бастакы оҕолор буоллахта, бастакы оскуоланы, ол эргэ оскуолаттан үөрэнэ кэлэннэр бу хаҥас оскуола биир эрэ үөрэннилэр, и то и то зумна, туоха зумунан үөрэннилэр. Ол эрэн чудик бүтэрдилэр үөрэхтэрин. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит дьэ көрө олорор буолуохтаахтар төрөппүттэр, оҕолор дьэ бу ыллыахтарын баҕарар оҕо манна хайдах туттарсан киирэрий? Оттон стандартный үөрэххэ үөрэххэ киирэллэр. Федеративный государственный требования бар. Кинилэр туохтары слуховой анализтарын көрдөрүөхтаахтар, ырыа бэлэмниэхтаахтар, хоһоон ааҕыахтарын сөп. Ол иһигэр ыллаабыт ырыаларыттан учууталым уже сразу билэр хайдах оҕоллууру интонация ис хоһоонун таһаарар да таһаарбат осун көстөр сразу. Оннук оҕону сразу ылаһатыыбыт. Ол эрэн оннук оннук атын оҕолор бааллар, эмиэ зажатый оҕолор бааллар. Сразу бэйэлэрин эмоцияларын көрдөрбөттөр, тылларын умналлар. Онтон үөрэнэн иһигэр тахсаннар ол кимнээх үчүгэйдик буолаллар. Мин музыкальнай оскуолаҕа 5 сааспар кэлбитим. Бэһис, бэһис кылааспын билигин. Миигин манна мамам аҕалбыта, үөрэнээри. Хоровой отделениеҕа үөрэнэбин. Миигин Владимир Петрович Индигирскай үөрэтэр. Кылааспытыгар наһаа элбэх буотахпыт. Нэдиэлэҕэ үстэ игин үөрэнэбит. Дьарыкпытын распевкаттан саҕалыыбыт. Мин Санкт-Петербургскай государственнай консерватория выпускницатабын. Билигин миэхэ 14 оҕо үөрэнэр флейтаҕа. Уопсайа бу биһи отделениебытыгар 25 оҕо үөрэнэр. Түөрт биһиэхэ учуутал баар. Биир бастакы учууталбыт Саха Республикатын туйгуна Малышев Аял Анатольевич кларнет-саксофон кылааһын биэрэр. Иккис учууталбыт Федоров Афанасий Николаевич эмиэ Саха Республикатын туйгуна. Кини ударный инструменнары биэрэр. Ударный инструменнарга биһиэхэ ксилофон, барабан, литавры киирсэр. Онно өссө биһи отделениебытыгар эдэр учуутал бар Васильева Екатерина Вячеславовна. Кини Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын институтун выпускницата, труба оскуолатын биэрэр. Олор биһиэхэ кэлбит оҕолор блокфлейтаҕа саҕалыыллар. Бу маннык кырачаан инструмент. Блокфлейта самый древний инструмент диэн ааттыыллар кинини. Ол кэнниттэн арыы улааппыттарын кэннэ сорох оҕолорго биһи альтовый блокфлейтаны биэрэбит. Эбэтэр сразу кинилэр классическая большая флейта диэҥҥэ үөрэнэллэр, поперечная флейта. Бу маннык оонньонор. Оҕолор духовой инструмеҥҥа оонньууллара олус үчүгэй, олус наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэн кинилэр тарбахтара эрэ буолбакка, тыынар органнара, тыҥалара барыта сайдар. Уонна үчүгэйдик дьаныһан турар үөрэммит оҕо кини сүүрүк спортсмеҥҥа тэҥнэһэр. Онон көрүүтэ-истиитэ элбиир. Тоҕо диэн биһи специальнай инструменнар эрэ буолбакка, кинилэр музыкальнай литератураны үөрэтэллэр, сольфеджиону үөрэтэллэр, общая фортепиано диэн уруок баар уонна хорга ыллыырга үөрэнэллэр. Ол иһин духовой инструмеҥҥа отой үчүгэй дьаныһан туран үөрэммит оҕо атын оҕолордооҕор букатын атын буолар. Музыкальнай оскуолаҕа 4 сылы блок флейтаҕа оонньообутум уонна биир сылы улахан флейтаҕа көспүтүм. Миэхэ ийэм сөбүлээбитэ, мин баҕарбытым уонна кэлбитим манна оскуолаҕа. Мин бастакы аан дойду «Розовая чайка» дипломант аатын ылбытым, международнай «Новые имена Якутии» бастакы лауреат аатын ылбытым уонна «Весенние фанфары» лауреат икки степени кыайбытым. Мин бу музыкальнай школаҕа иккис кылааспын. Мин оҕо сырыттахпына пианиноҕа оонньуурбун наһаа сөбүлүүр этим. Уонна ийэм миигин музыкальнай школаҕа киллэрбитэ. Мин учууталым Карманова Евдокия Семеновна. Онно мин өссө сольфеджиоҕа, слушание музыки уонна хорга өссө бу оскуолаҕа үөрэнэбин. Ньурбаттан төрүттээхпин Маалыкай. Былырыын Высшая школа музыки имени Босикова бүтэрэн манна киирбитим үлэлии. Быйыл уже иккис сылбын үлэлии сылдьабын. Манна коллектив сүрдээх диэн үчүгэй, бары көмөлөһө өйүү сылдьаллар. Эдэрдэр тэһин элбээн эрэбит. Эмиэ эмиэ оннук высшей школаттан кэлбиттэрэ үлэһиттэр. Бу зал буоллаҕына малый залга турабыт биһиги. 130 миэстэлээх зал, рояль немецкой фирмы Хоффман. Үчүгэй баар рояль. Ата расчета именно звук барарын курдук. Бу ыраах буолбакка кэтит өттүнэн барбыт. Холобур звук барыта уонна хайыр бартын обхватывайдыр дип. Музыкальный училищены булан тоҕуон алтаһыллаахха Анастасия Васильевна Каженкина диэн аллайка кылааһыгар үөрэнэн бүтэрбитим. Ол бүтэрэн бараммын тоҕуон алтаһыллаахтан бу же профессиябынан үлэлиһиджабын. Бу билигин буоллаана Табаҕаҕа музыкальнай школаттан хаҕалаабытым. Отто хаҕалаан булан 2014 сыллаахха бу оскуолаҕа кэлбитим. Бу оскуола буоллаана бастаан ити СУФУ кэннигэр кыра мас дьиэҕэ турбута ди. Дьэ ол дьиэ буоллаҕына бэйэтэ эргэтэ, ол кэнниттэн биһитини буоллаҕына туоха 202 китээстээх дьиэҕэ көһөрбүттэрэ аварийное состояниелаах. Онно үлэлээбиппит. Онтон дьэ бу үчүгэй баҕайы оскуоланы тутаннар манна көһөн кэлэммит. Туох баар учууталлар бары биирдии кылаастаахпыт, оҕолорбутун үчүгэй баҕайытык тутан олороммут үөрэтэбит, барыта инструменнарбыт барыта хабыс-саҥалар. Өлүһүн оҕолор үөрэнэллэригэр наһаа үөрэллэр. А так буоллаҕына бу биирдии оҕону олордон эрэ үөрэтэбит. Ол үөрэтэрбитигэр буоллаҕына хайдах диэххэ үһүбүй, оҕону кытта контагын барыта индивидуально барар хэп. Эн ыһыалай кылааһы тутан олорор курдук буотах. Инньэ гынан быдан үчүгэй дьарыктанарга. Ону таһынан өссө буоллаҕына биһи оҕолорго ансамбль диэн тэрийэбит. Ол онно буоллаҕына уже ансамбльга элбэх оҕолор олороннор дьарыктаналлар дии. Ол онно буоллаҕына именно балалайка диэн буотах. Онно домра кыттыһыан сөп, духовой инструмент кыттыһыан сөп, баян кэлэн кыттыһыан сөп. Ол онтукаҥ барыта оҕолорго ынырык интэриэһинэй буолар дии. Оҕолор буоллаҕына элбэх буолан оонньоотохторуна кинилэргэ ынырык интэриэһинэй. Били биирдии олорон оонньуур курдук буотах. Баяны кытта балалайка наһаа үчүгэйдик били туохтаан барар диэххэ сөбүй. Тэҥ үчүгэй батыаһынан бар. Хэп народный инструменнар буоллаа дии. Онтон дуомара кэлэн кыттыстаҕына киниэни буоллаҕына ырыа курдук киирэн биэрэр. Инньэ гынан кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэй батыһы таараллар. Манна туттарсан киирэллэригэр буоллаҕына аһаас бу оскуола сайтаах. Ол сайтыгар киирэннэр үчүгэй баайдык кинилэр заявлениены суруйаллар. Ол заявление суруйан баран кинилэр туттарсан киирэллэригэр де ырыаллыахтаахтар, даннайдарын бэрэбиэккэлиибит, зрительнай памяттарын бэрэбиэккэлиибит, ол кэнниттэн киирэллэр. Хэп, онно конкурс бөҕөтүн ааһаллар. Аны туран ханнык программаннан кинилэр үөрэнэллэр идде. Кинилэр буллаана пятилетняя программа диэн биһиэхэ бар, уонна восьмилетняя программа диэн. Тоҕо кинилэр арахсаллар идде. Кинилэр буллаана пятилетняйга буллаана арый обургу улахан оҕону ылабыт сөп. Тоҕус саастарыттан хаҕалаан ылабыт. Оччоҕуна кинилэр уже биэт сыл үөрэнэр. Онтон алтатын тоҕус ый иҥин ааспыт хэттэлэриттэн киирбит оҕолор уже аҕыс сыл үөрэнэллэр. Хэп, кинилэр буоллах кыраларыттан хаҕалаан бараллар. Ону кыраҕа аргыый, кыра-кыралаан хардыылаан бу курдук баран аҕыс сыл үөрэнэр. Холобур ити билигин миэхэ оонньообут оҕо аҕыс сыл үөрэнэр. Быйыл ахсыс сыл үөрэнэр, хэп, быйыл бүтэрэр. Ол аата кини первый класстан саҕалаан, иккис класстан саҕалаан, кыра-кыралаан, хардыылаан-хардыылаан бу ахсыс сылын үөрэнэр. Быйыл бүтэрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас оҕону дьарыктыыр Бүгүҥҥү күҥҥэ манна биэс оҕо бар. Биэс оҕо дьарыктанар. Бу аҕыс сылы быһа үөрэммит оҕом быйыл училищеҕа туттарсабын диэн ити баҕа санаалаах. Инньэ гынан быйыл олох үчүгэй балалайка ыламмыт өссө дальше дьарыктанан учууталга ынырык үөрүү буолла дии бу оҕоҥ дальше туттарсан барар диэн өлүһүн оло үөрэ-көтө көмөлөһөбүт. Эн ситиһиин буолар. Мин ситиһиим буолар бу дии. Ити үлэм көлөһүнүм барыта таххыытаннан таххар. Мин буоллаҕына кыра сылдьаммын эбээлээх эһээм музыкальнай инструмеҥҥа оонньуулларын хаартыскаларга көрөн эмиэ наһаа сүрдээх сөбүлээн дьиктиргээбитим. Ону буллаҕына 9 сааспар маамам ийэм миигин музыкальная оскуолаҕа аҕалбыта, народное отделениеҕа Екатерина Сергеевнаҕа домра один инструмеҥҥа киллэрбитэ. Онно буллаҕына иккис класспыттан концертарга, конкурстарга кыттан киирэн барбытым. Үһүс класска бастакы всероссийскай конкурска кыттыбыппыт, «Созвездие Арктики» диэн, онно кыттан миэстэлэспиппит. Онтон үһүс төрдүс Питерга уонна Южнай Кореяҕа эмиэ всероссийскайдарга кыттыбыппыт, миэстэлэспиппит. Онно элбэх профессордар баар этилэр, профессиональнай музыканнар, элбэх баҕайы мастер-класс буолар этэ. Оскуолабыт буоллаҕына бу саҥа арыллан үчүгэй баҕайы, сырдык баҕайы, элбэх баҕайы кабинеттардаах. Билигин биһиги ханна баҕар оонньуохпутун сөп. Элбэх баҕайы саҥа инструмент кэлбитэ, онно эмиэ үчүгэй үчүгэй баҕайытык оонньуу сылдьабыт. Бу оскуолаҕа уже уон ахсыс сылбын үлэлиибин. 2003 сылтан үлэлээбитим. Бу именно домра кылааһыгар уһуйааччы буолбутум. Билигин буоллар народное отделение хэбидисэйэ буолабын. Ол иһин бу народное отделение диэн уопсайынан киэҥ соҕус отделение диэххэ сөп. Тоҕо элбэх баай инструменнаах. Биһи отделениебытыгар баян холобура киирэр, гитара, домра, балалайка. Ол иһин маннык хас даҕаны ол хас биирдии инструмеҥҥа барыта тус-туспа учууталлаах. Уһуйааччыта тус-туспа буолар. Ол иһин инструмеммыт элбэх буолан интэриэһинэй баҕайы үлэлииргэ. Үчүгэй баай ансамблардаахпыт. Холобура, ол инструмены барытын холбоон баран оркестр оҥоруохха сөп. Оркестрдаахпыт, оҕо оркестра баар, холобура, бу биһи оскуолабытыгар. Ол иһин оҕолор сүрдээҕин интэриэһиргээн сылдьаллар. Бу домра диэн нуучча народнай инструмена буолар. Балалайка балтыта диибит биһи сөп. Балалайка холобура барыларыгар биллэр буолаа дии. Дьоннор бары билэллэр. Ото бу домраны булар элбэх баа киһи билбэт. Ол гынан баран домра холобура симфоническай оркестрга скрипка курдук буолар. Хөп кини солистка маннык бэйэтэ маннык хоҕотохтуу туспа оонньуон хөп уонна хайаан даҕаны аккомпанеменнаах оонньуур. Наһаа кыраһыабай, наһаа үчүгэй звуктаах. Онтон оҕолор сөбүлээн сылдьаллар домраҕа. Төһө доҕо дьарыктанарый бу инструмент? Бу биһи оскуолабытыгар домраҕа 13 оҕо дьарыктанар. Холобура мин класспар 9 оҕо дьарыктанар. Все достаточно. Артем, так? Ага. Бу манна чүддик бараргын эсибидде бардыбыт бу сольта. Сольта. Вперед думай все время. Так, так, крепенько. Давай. Бэйэм бу оскуоланы бүтэрбитим. Онно буоллаҕына бу уже оскуолаҕа үлэлии кэлбитим. Уже отуччука үлэлээн эрэбин үлэлээбитим буолуо дии. Биһи оскуолабыт фортепиано салаата хаамай бастакы тэриллибит салаа буолар. 1904 бу хаамай сэрии кытаанах ылларыгар тэриллэн оҕолору мунньан, оҕолору республикаттан мунньан аҕаланнар интернакка олордоннор кэлии учууталлар кэлэннэр фортепианоҕа тон фортепиано эрэ буолбатах хас да отделениены аһаннар бу оҕолору үөрэтэргэ хааллылар. Ол оннуттан бастакынан хаамай бу биһи өйдүүр саныыр учууталбытынан буолар Полина Константиновна Розинская. Кини өр сылларга театрга эмиэ үлэлээбитэ, биллиилээх биһиэхэ пианистка. Кини биһи оскуолабытыгар эмиэ вот хаҕалаан үлэлээбитэ. Ол иһин ол кэнниттэн элбэх баай учуутал үлэлээн, элбэх баҕайы оҕо уһуйуллан, бу биһиэхэ фортепианоҕа профессиональнай музыкаҕа үлэлии сылдьаллар. Олортон оттон ааттыахпын сөп, оттон барыларын киһи сатаан ааттаабат, конечно, дии, ол иһин ааттыахпын сөп. Майя Ивановна Иванова, Альбина Ильинична Герасимова, Римма Львовна Барахсанова, Анна Алексеевна Попова, Надежда Ильинична Федотова биһи олох хаамай киэн туттар бастакы выпускниктарбыт биһи оскуолалабыт бастакы фортепиано халаатын выпускниктара. Онтон да элбэхтэр үлэлэрин халхаан бу оҕолору фортепианоҕа именно үөрэтэ сылдьар үлэһиттэр элбэхтэр. Фортепиано халаатыгар биһиэхэ хаамай бу оскуолабытыгар хаамай элбэх оҕолордоох отделение буолар. 93 оҕо бу билиҥҥи бириэмэҕэ үөрэнэ сылдьар. Туттарааһыҥҥа эмиэ хаамай элбэх хаамай тугунан биллэр оҕо барыта баҕарар туга биһи ону улахан отбору оҥороммут ыытабыт оҕо бөҕөтө кэлэн туттарсан көрөр бу биһиэхэ төрдүс класс үөрэнээччитэ Мохначевский Артем олорор кини там бастакы манныгы класста манна үөрэнэ киирбитэ детсадта детсадка кустук детсадка бу оскуола чугас эмиэ районтан кэлэн биһиэхэ киирбитэ. Оннуттан интэриэстээх баайдык үөрэнэ сылдьар. Олох иккис класстан диэхпин дуу, иккис класстан конкурстарга, күрэхтэргэ кыттар. Конкурстарга кыттарын наһаа сөбүлүүр. Оҕоттон онно кыдьык кынаттанар буоллаҕа дии, ситиһилэннэҕинэ, оҕолор атын оҕолору көрөннөр наһаа үөрэнэллэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэрин оҕолор кыра дэхтэриттэн сөбүлүүллэр. Ол иһин Бу биһиэхэ эмиэ фортепиано күрэхтэрэ эмиэ наһаа интэриэһинэйдэр, олус долгутуулаахтар. Манна биһиги төрөппүттэрбит тэбис тэҥҥэ эмиэ биһигини кытта олох хара маннагиттан бэлэмнэнээһиҥҥэ кытталлар, күрэхтэһиигэ тэбис тэҥҥэ долгуйаллар. Бу кэнникиттэн балтараа икки сыл пандемия буолуоҕуттан конкурстар олох тохтооботулар, учууталлар олох үлэ бөҕөтүн үлэлииллэр. Үлэлиибит диэхэ били куйаар ситиминэн буолар конкурстарга онно өссө икки төгүл ыарахан оннук оҕону бэлэмнииргэ оҕоҕо да ыарахан учууталга да ыарахан төрөппүттэргэ эмиэ ыарахан онон биһи олох махталбыт улахан бу биһигини өйөөн хайыр төрөппүттэрбитигэр наһаа улахан махталлаахпыт онон кэлин үөрэнин фортепианоҕа дьарыктанар хаһан баҕар наадалаах киһи уопсай да хайдыытыгар наадалаах оҕо өйө хайдыытыгар наадалаах бу тактильнай туохтарбыт наһаа сайдаллар онон ити туһалаах баҕайы дьарык Уон саастаахпын оскуола 33 оскуола үөрэнэбин төрдүс В учууталым аата Елена Никитична Кыра эрдэхпинэ наһаа музыканы сөбүлүүр этим. Аҕам уонна ийэм наар музыканы миэхэ иһэрдэр этилэр. Дискаҕа мин колонкабар истэр этим. Фортепианоҕа наар үөрэнэ сатаан музыкаҕа кыһаллыҥ уонна үчүгэйдик үөрэнээрин. Хореографическай отделение музыкальнай школа иһинэн 44 сыллаахха тэриллибитэ. Манна бастаан саха биир бастыҥ чулуу балерината Евдокия Александровна Степанова үөрэммитэ. Кини уһуйааччыларынан саха бастакы балерината Аксинья Посельская уонна Нинель Сильванович этилэр. Төрдөн алта сыллаахха Евдокия Степановнаны Нинель Сильванович Ленинград куоракка Вагановскай хореографическай школаҕа үөрэттэрэ илдьибитэ. Евдокия Степанова аатын үйэтитээри биһи отделение алтыс сылын Күн Куо диэн республиканскай үҥкүү күрэҕин ыытабыт. Онно республикаттан араас улуустартан оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Хореографическай отделениеҕа үс преподаватель баар уонна икки творческий коллектив баар. Күн Куо диэн уонна оҕо образцовай үҥкүү ансамбла Сэргэчээн диэн баар. Ол курдук оҕолор үрдүк таһымнаах конкурстарга кытталлар. Холобур, Польшаҕа, Австрияҕа, Чехияҕа, Турцияҕа, Испанияҕа, Болгарияҕа, Китайга, Москваҕа, Санкт-Петербурга баран Гран-при лауреат үрдүк аатын ылан кэлбиттэрэ. Үҥкүү диэн кэрэ эйгэ. Үҥкүү диэн киһини окрыляет, киһини вдохновляет. Үҥкүүннэн дьарыктанар киһи мэлдьи дьон кэрэтин эрэ көрө сылдьар. Дууһата эмиэ ыраас буолар, өйө-санаата эмиэ ыраас буолар. Уопсайынан красота спасет мир диэбит курдук. Оннук оҕо холобур хаһан даҕаны куһаҕан дьаллыкка ылларбат. Онон баҕарыам этэ өссө биһиэхэ элбэх оҕо кэлэн үөрэнэригэр. школаҕа уһуннук үлэлээн билигин пенсияҕа олоробун олоробун. Бу республиканская школаны Марк Николаевич Жирков аспыт школата. Онно сиэним былырыын бу бастакы Марк Николаевич Жирков конкурсугар кыттан кэллэ Москваҕа. Ол саамай улахан ситиһиитэ дии саныыбын. Онтон наһаа үөрэбит. Атын все-таки школатын атын Марк Николаевич аспыт школатыттан бастакы туох буола кандидат курдук уонна бастакы конкурсугар кыттан ситиһиилээхтик дипломан аатын ылан кэллэ. Бу конкурска олус күүстээх музыкант оҕолор омук сириттэн, Кытайдан, Кытай уола гран-при буолбута. Саргы манна сылдьан наһаа элбэҕи көрдө-биллэ, сөхтө. Биһигини кытта ол куонкуруска бу школабыт дириэктэрэ Лебедев Сергей Никитич сылдьыбыта. Уонна Саргыга, конечно, улахан күүс-көмө буолбута, консультация биэрбитэ. Ол курдук высшая школаттан эмиэ Захаров Игорь диэн эдэр специалист уол эмиэ сүбэ-ама буолан наһаа үчүгэйдик кыттан кэллибит. Онон бу школам адьаха билигин сайдан, аатын ааттатан уонна олох эдэр, кэскиллээх, үчүгэй баҕайы бу дириэктэрдэнэннэр уопсайынан салайар өттө барыта эдэр уонна кэскиллээх специалистэр үлэлии кэлбиттэрин көрөммүн мин адьахай сөҕөбүн, үөрэбин, оскуолабыт бу сайдан эрэриттэн. Мин бу оскуолаҕа үлэлиир сылбар сылларбар үс сборнигы таһаарбытым. Үс конкурс проегын оҥорон билигин икки конкурсум ыытылла тураллар. Бэйэм быллана домбра кылааһын үөрэппитим народное отделениеҕа. Ол конкурстарым республиканскай тэҥнээх көмүс дорҕооттор диэн уонна биир буоллаҕына бу туохтарга аналлаах учууталларга музыкальнай школа учууталларыгар сайдыыларыгар аналлаах конкурс звуки севера диэн ол бу конкурстарым түмүктэринэн ити икки сборник таһаарбытым бастакы сборнигым буолана бэйэм ааппынан иккис сборник буолана Киселева Людмила Петровна диэн музыкальный колледж заведующайынан иккиэн таһаарбыппыт. Онон отобону бу школа үлэлии сылдьаммын иккитэ конкурска бэйэм кыттан турабын. Учитель искусств буолан турабын 2002 сыллаахха. 2010 сыллаахха учитель года буолбутум, бастакы миэстэ ыламмын. Онон бу школабын бэйэм наһаа кэрэтик уонна үчүгэйдик саныыбын. Үлэлээбитим сүүрбэччэ сыл буолла. Ол тухарыттан элбэх оҕо үөрэнэн ааста. Оттон биһигиттэн бу хомуска оҕолор наһаа үчүгэйдик сөбүлээн сылдьаллар. Ол курдук олох нуучча да оҕолоро узбечка да сырытта, украинка да сырытта, олох сахалыы билбэт киргизка да үөрэнэ ааста. Итинник оттон олох нууччалыы саҥарар оҕолор сахалыы билбэт оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик үөрэнэн аастылар. Саҥа ааттар бу республиканскай хаамай бу музыкальнай школаларга үрдүк таһымнаах куонкуруспутугар лауреат первой степенигин буолбут кыыс бар олох нуучча кыыһа. Онуттан наһаа жюрилар сөхпүттэрэ бу олох нуучча оҕото хайдах бу ырыаны тойугу наһаа маннык ис дууһатын арыйан оонньууруй диэн. Биһи маннык айымньы ис хоһоонун уонна бу туох ханна буоларын барытын кэпсээн идеятын арыйан ис хоһоонун тиэттэххэ ханнык да омугуттан тутулуга суох үчүгэй баайтык ылыналлар үөрэтэллэр. Уонна олох оннооҕор олох маннык интонацияларын игин олох үчүгэйдик биэрэн оонньууллар. Оннук. Уон оттон бу хомус үчүгэйэ диэн оҕо доруобуйатыгар наһаа туһалаах. Ол курдук былдьыры оҕус оҕолор аһыллан оонньууллар, били тылларыгар маннык тардыһа сылдьар кыайан хаҥарбат оҕолор үчүгэй баатык эрчиллэннэр үчүгэйдик саҥарар буолаллар. Токкуйдуур ийин дьоҕурдара хайдар, бу вибрациялыыр була төбөн оройуттан олох атаххар тиийэ хомус оннук вибрациялыыр. Уонна ырыаны, хоһоону барытын текстынан ойоһу сүгүн үөрэтэр буоланнар өйдөрө санаалара эмиэ Токкуйдуур дьоҕурдара барыта хайдар. Бэйэтэ бэйэбит творческай туохпут хаамай киэн туттубут диэн буолар бу Федора Семеновна Гоголева бу хомус кылааһын аспыт киһибит буолар виртуоз мира хүрбэччэ сыл дьахталлартан аатыран айымньылаахтык үлэлии сылдьыбыт киһи биһи оскуолабытыгар кэлэн үлэлээн барбытынан киэн туттабыт. Кини сырдык аатыгар хомойуох иһин 2007 сыллаахха суох буолбута. Онтон ыла бу тоҕус куонкурсу оҥорон ыытаммыт бу үйэтиттибит. Манна наһаа элбэх оҕолор кэлэннэр кыттаннар, олох таһымнаахтык оонньуур хомусчут буолан таҕыстылар. Ол курдук Айсен Аммосов бу манна олох быычыкаайык оҕо оонньуу сылдьара баар. Алта аастарыттан оттон бу ФГТ программанан этэ арыычча хоруйар игин буолбут оҕолору хэттилэриттэн ылабыт. Вот. Аны была же бу көрөөччүлэр битиэр интириэһинэй буолуо оттон хомуһуу же бу талыы хомуһуу же ыламмын бу онньуохпун баарабын дьиэбэр дьоно хайдах талабыный онно баһалса үһүбэ Хомус кыра оҕолорго олох маннык хымнаҕас тыллаах хомус наада. Холобур тыаһатан хайыхын. Бу наһаа сымнаҕас олох маннык бүк да түһэн хаалбытын иһин бу Петр Федотович хомуһа кини хомуһун сүбэлээн оонньуубут уонна бу Сымнаҕас уонна оҕоҕо наһаа суон буотах, наһаа синньигэс буолбатах хомустары талларан оонньуу сатыыбын. Вот. Бу буоллаҕына кырдьаҕас олох космоска көппүт Григорий Чемчоев хомуһа. Маннык оҕолор илдьэ сылдьаллар уонна ким хомуһун сөбүлээн хайыыбыт Тарабукин хомуһун Оҕолор үксүн билигин онон тардаллар. Наһаа сымнаҕас, үчүгэй баҕайы тигэн хомустар. Улахан ситиһиибитин отто ити рекорда России киирбиппит. Ити сыркаҕа түөс үстэн тахха хомусчут уонна 2011 сыллаахха рекорда Гиннес рекордугар киирэр хомуска эмиэ уонтан тахха оҕону ансамблынан илдьэн оонньоппутум. Уонна биһиттэн хаамай улахан киэн туттуубунан ааҕабын бу Франциянан, Италиянан, Испаниянан, Монаконан сылдьан кэлбиппит. Бу те пандемия иннигэр хата баран кэлбиппититтэн наһаа үөрэбин. Уонуттан биһиги төрдүс уонна бэһис Дети Азии культурнай программаларыгар барытыгар оонньообуппут. Уонна бу 15 сыл устата биир да ыһыаҕа көтүппэккэ эрэ наар куорат ыһыаҕын культурнай программаларыгар кыттабыт. Фа диез. Мин була 71 сыллаахха сэттэ сыл үөрэнэн бүтэрбитим бу оскуоланы. Бу мин бэйэм төрөөбүт оскуолам как этэбин. Үтүөлээх үлэһит, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Анна Алексеевна Поповаҕа үөрэммитим. Уонна оскуоланы бүтэрээт да училищеҕа киирбитим. Музыкальнай училище үөрэнэ сылдьаммын бу бэйэм төрөөбүт оскуолабар төннөн кэлэммин концертмейстеринэн үлэлии-үлэлии үөрэммитим. Онтон үрдүк үөрэххэ баран үөрэнэн бараммын бу оскуолабар төннөн кэлбитим уонна бэриниилээхтик бу оскуолабар үлэлээбитим быйыл 4-5 сыла буолла. Биэһэнтэн тахха үөрэнээччини бүтэттербитим, выпускниктаабытым, выпустаабытым уонна билигин мин бу оскуолаҕа специальностан ураты общий фортепиано диэн предмети салайаммын уже икки сыл үлэлээтим. Онна бу уопсай фортепиано буолана бу оскуола хаҕаланыаҕыттан бар предмет. Ол гынан баран бу 2010 сыллаахха ФГТ диэн саҥа туох программа киириэҕиттэн ылата биһиги предмеппит суолтата үрдээн, кичэллэн, тупсан турар. Биһиги кылааспытыгар бу уопсай фортепианоҕа үөрэ-көтө кэлэллэр. Биһиги оскуолабыт киэҥ, дириҥ историялаах оскуола диэн этиэхпин баҕарабын. Аһыллыаҕыттан туох баар специалистары кытта бииргэ үлэлии сылдьабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги отделениебытыгар алта киһи үлэлиир, алта преподаватель. Оны туох диэн этиэхпин баҕарабын дьэ. Оҕолор хаамай ыарырҕатар, хаамай сүрэҕэлдьиир предметтэрин биһи биэрэбит сөп. Ону Биир өттүнэн наһаа интэриэһинэй үөрэххэ сыһыаннаах, кыһамньылаах оҕолорго интэриэһинэй буолааччы. Онтон сорох түргэнник үөрэтэ охсон, инструмеҥҥа оонньуу охсон баҕарар оҕолорго, конечно, ыарахан буолааччы. Сольфеджио диэн предмет баар, слушание музыки диэн баар, музыкальная литература. Музыкальная литература биһи холобур европейскай композитордары, кинилэр биографияларын, айымньыларын үөрэтэбит. Оннук же биһи нуучча композитордарын уонна саха композитордарын эмиэ үөрэтэбит. Сольфеджиоҕа уонна музыкальная грамота диэн предметтэргэ биһиги оҕолорго нотаны үөрэтэбит, музыканы истэ үөрэнэллэрин, музыканы сөбүлээн истэллэригэр сыһыара сатыыбыт. Ол киһиэхэ улахан да киһиэхэ ыарахан буоллаа дии. Батта ол иһин сэттэ саастаах, өссө алта саастаах оҕо кэллэҕинэ киниэхэ олох өйдөммөт буолааччы. Ыарахан да түгэннэр бааллар, ыарырҕатар да түгэннэр бааллар, төрөппүттэр да сороҕор өйдөөбөт буолааччылар. Ол гынан баран то бары бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги предмеппытыгар ыарырҕаппакка, кыһанан, барытын оҥорон, истэн үөрэнэр оҕолорго чэпчэкитик бэйэлэрин инструменнарыгар оонньууларыгар туох баар күүспүтүнэн көмөлөһө сатыыбыт. 75 сылыгар бу хаҥа дьиэҕэ киирбиппит. Типовой планировканан тутуллубут бу хабыс саҥа олох дворец курдук дьиэҕэ олоробут. Билэргит курдук бу биһи оскуолабыт хас да хайысханан үлэлиир да, бу билин бүгүҥҥү күҥҥэ бу оскуолаҕа 10 салаа үлэлии турар. Ол курдук фортепиано, струннай, струннайдарга ол скрипка, виолончель инструменнара класстара кииртэллэр да, духовой инструменнай, духовой отделениеҕа буоллаҕына, оттон онно инструмент арааһа элбэх, ол курдук флейта, кларнет, труба, уонна ударнай буолаллар. Уонна народное отделениеҕа эмиэ элбэх инструмент киирэр, ол курдук балалайка, домра, аккордеон, баян. Вот. Уонна былаан оттон бүгүн көрбүппүт курдук бу хореографическое отделение үлэлиир. Онно эмиэ олус элбэх оҕо үөрэнэр, сүүсчэкэ оҕо үөрэнэ сылдьар. Уонна ити музыкальнай фольклор салаата үлэлии турар. Хас биирдии оҕо искусствотын оскуолатыгар оттон бу баҕалаах оҕолор манна конкурс, экзамен туттаран киирэллэр. Ол курдук оттон хамыһыйан сылы үлэлиир уонна ону хаамый главное диэн көрөллөр оттон бу оҕо уопсай сайдыыта, оҕо оскуолаҕа төһө бэлэмэ уонна да оттон музыкальнай способностарын бэрэбиэркэлииллэр. Ол курдук музыкальнай слугун, ритмин, координациятын вот, уонна ол кэнниттэн уже быһаары таһаарыллар. Үөрэх дьыла бүтүүтүгэр уже бу ыам ыйын бүтүүтүгэр уже заявление хомуйтаан барабыт. Уонна оттон урут буоллаҕына маай бүтүүтүгэр уже экзамен оҥорор этибит. Билигин оттон бу уустук бириэмэ буолан, пандемия буолан да, бу икки сыл уже туох август ыйга прием оҥордубут. Быйылгы үөрэх туттар сааһыныгар оттон бу быйыл наһаа элбэх заявление киирдэ, ол курдук быйылгы киирбит заявлениелар 798 заявление киирдэ. Ити 37 бюджет миэстэтигэр. Ону оттон биһи өр толкуйдааммыт хайдах буоларбыт буолла диэн быһаарынан бараммыт оттон внебюджетное отделение арыйарга туруммуппут. Онон бу элбэх пай докумуоннары хомуйан, элбэхтик сүүрэн көтөн киирэн тахсан да бу билигин уже бу экономика департаментыттан, үп-харчы департаментыттан да уонна бэйэбит учредительбит прикаһынан оттон уже уже арыллан олоробут. Билигин уже бу хэтинни ыйтан ол оҕолору кытта договор баттаһан уже үлэлиибит. Онон оттон баҕалаах оҕолору, баҕалаах төрөппүттэри ол оннук биһиги услугабытынан кэлэн туһаныаххытын сөп диибит. Вот онон сайтпытыгар, инстаграммытыгар, YouTube каналбытыгар барыта ол информация барыта угуллан турар. Хата бу билигин биһиги уустук да бириэмэҕэ үлэлиир олор буолдалбыт дии бу хоторо-хоторо бу дистанционный форматка көһөн үөрэнэбит. Ол да буоллар оттон биһиги ситиһиибит элбэх. Алтынньы ыйы 31 күнүгэр бу 11 хореографическое отделение оҕолоро Сочига көтөн эрэллэр. Онно буоллаҕына ити Сириус диэн үөрэх киинэ үлэлии турар ити аан дойдуга биллиилээх үөрэх киинэ ити буоллаҕына биһи дойдубут президенэ Владимир Владимирович өйөөбүт проега. Онно ол баран үчүгэй бааттык кыттан үчүгэй бааттык бу биһиги республикабытын ааттатан кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна буоллаанаттан бу билэрги курдук болу истибиткит болу бу хаас Москва куоракка Марк Николаевич Жирков аатынан аан дойдутааҕы пианистар конкурстара буолан ааспыт, онно эмиэ биһи үөрэнээччибит Гоголева Саргылана дипломант буолан кэлбитэ. Ол эмиэ биһиэхэ улахан сүрүн ситиһиибит буолар. Григорий.